Siyara Yuhúna, ruku 18, ayat 1ttú lóti 27. Duccón ókkolór átot Hózorot Isa Mosi. Isaye e hotá iín hoói baade íbar ummot ókkol loi Kídoronor sórat giyé. Héçe ekkán bagan accíl, zeçé íba ar íbar ummot ókkol góille. Ar íbaré dóri diyé dé Yuhúda yó hé zagaré zainto. Kiyólla hoilé Isa barbar íbar ummot ókkol loi hé zagat militó. Hétunot Yuhúdare dhoóñr imam ar Féroci ókkolé ek dhól militeri edde ofisar ókkol diyé. Ar tará fánoc, batti ar hátiyar ókkol loi héçe giyé. Isaye íbar uore ziín óibo hín zaniyóre baáre neillé. Edde taráre hoóil, Tuáñra haré tuáñdde? Tará íbaré zuab dil, Nazaretor Isaré. Isa taráre hoóil, Aññí íba. Ar íbaré dóri dóiya Yuhúda yó tarár fúañti tíai accíl. Zehón Isaye taráre yián hoiyé, Aññí íba, tará fissá zaiyóre meçit mazé fori giyói. Tarfore Isa abar taráttu fusár goijjíl, Tuáñra haré tuáñdde? Tará hoóil, Nazaretor Isaré. Isaye zuab dil, Aññí tuáñráre hoiyí, aññí íba. Hétolla bóli, zodi tuáñra añáre tuáñdde óile, tóile iínoré zaito do. Yián óiye, zeno íbaye ziyán hoiyé, híyan fura ó. Zaráre tuñí añáre diyó, aññí tarár bútottu kiyóre nóharái. Tarfore Címon Fítore ekkán súri neelai, ziyán tattú accíl, dhoóñr imamor gulamor dhen dhákor han haçi félaiyé. Hé gulamor nam accíl Malkos. Hétolla Isaye Fitororé hoóil, Tor súri gólaiyer, ze fiyala añáre bafe diyé, aññí ki hé fiyala noháiyum? Hétunot hé militeri ar tarár ofisar edde Yohúdir mazí ókkolé Isaré dóriyóre baindíl. Ar tará foóila cúrut Isaré Hánanor hañsé loi giyé. Kiyólla hoilé, ze Kaifas hé bosórór dhoóñr imam accíl, Hánan accíl tar hóor. Hé Kaifas accíl dé, ze Yohúdi ókkolóre mocuwara diyé dé, insán beggúnolla manúic uggúa moron biyótor. Fítore Hózorot Isaré inkar goijjé. Ar Címon Fítor edde areggúa ummot Isar fisé-fisé giyé. Hé ummot íbaré dhoóñr imame zainto. Ar Isar fúañti dhoóñr imamor bisaror uçánot giyé. Kintu Fitor duañror baáir kúle tíai táikkil. Hétunot ze areggúa ummot, zibáre dhoóñr imame zainto, baáre neillé. Ar doroza soñi gorí tákito dé maiyafuaré hoói, Fitororé bútore loi giyé. Tarfore hé duañr soñi táikkil dé maiyafuaye Fitororé hoóil, Tui yó ki e manúic ibár ummot ókkolór bútottu ezzon? Te hoóil, Aññí noó. Hé thaimot bicí cít goijjíl dé hétolla gulam edde ofisar ókkolé hoilar oin dóraiyóre hé zagat tíai oin fuát accíl. Ar Fitoró tarár fúañti tíaiyóre oin fuát accíl. Dhoóñr imame Hózorot Isaré súal goijjé. Dhoóñr imame Isattú íbar ummot ókkol edde íbar taalimor baabute fusár goijjíl. Isaye taré zuab dil, Aññí duniyairé kúliyoré hotá hoiyí. Aññí hámicá ebadotkánat edde Baitul Mukaddosot, zeçé Yohúdi ókkol hámicá dola ó, héçe taalim diyí. Ar aññí lukaiyóre kessú nóhoi. Tui kiyólla añáttu fusár gorór? Zará añár hotáre fúinne, taráttu fusár gor. Tará zane aññí taráre ki hoiyí. Zehón íbaye iín hoiyé, tói ofisar ókkolór bútottu uggúa ofisare ze héçe tíai accíl, Isaré suar mariyóre hoóil, Tui dhoóñr imamoré endilla gorí zuab doós dé? Isaye taré zuab dil, Zodi aññí hóraf hoiyí dé óile, tóile hé hórafor gobá de. Kintu zodi aññí gom hoiyí dé óile, tóile kiyólla añáre marór? Tarfore Hánane Isaré bañdát dhoóñr imam Kaifasor hañsé di feçáil. Fitoror dui edde tinbar inkar gorá. Zehón Címon Fitor tíaiyóre oin fuár, hétunot tará Fitororé hoóil, "Tui yó uggúa ibár ummot ókkolór bútottu né ki?" Fitore inkar goijjíl, edde hoóil, "Aññí noó." Fitore zar han haçi félaiyé, hítar uggúa egana, zibá dhoóñr imamor gulam accíl, te Fitororé hoóil, "Aññí ki toré híbar fúañti baganor mazé no dekí né ki?" Fitore abár inkar goijjíl, ar éhon uggúa ratakurá bak diyé.